Okay, ng ultuta e Salvador, e kmal mesaul er a techall, e ak medengei el uase tiang a kmal di mle over the weekend, e kede schedule er ngii, el mo sebechem el nguu a techall el mei er chelecha el tutau, el lmuut el mo smodii tia el program er kid er chelechang, le ng aki over the weekend, e ng mla er ngii a kora rraureng er a rebebil er a remeklou el rubak me a mechas el mlo melasem el mo melai aika kid el ukeruul el ngar er a PCC me a sel parking lot er a track and field. E mlo kora mlo rrarrenrir er a teletelel a setup me aki meteluut e ng ua el mei e oker er ngak me ak milekoi er a ngka el director, Darnell, el uase ka me de lmuut el mo er a radio, e de lmuut el mo smodii, e sel bebil er a taem e Sado e kede omdasu el uase kede kmal mla smaod a tekoi el mo er a ikel komakai el omesodel, e ng di olngesonges. Me ng aki mermang er chelechang el lmuut el mo smodii, le ng aika ikel dersta el ukeruul el diak de ues er a bek el rak. Tia ko el ta el lemei, e kede oureng el uase ng mong e sebechel el lmuut el mei, ng di diak dodengei el uase ng mo sebechel el mei, el lmuut el mei er oingerang. Me ng kired el ngar tia el chad er a Belau el rokui a maximize er a usbechel tia kid el ukeruul. Me ng kmal di teblo el tekoi a ki bo msaod er chelecha el sils a kot e mo nguu a olkiung el msa a Director Daniel me ng mo osmodii a teletelel a ukeruul, me a ioter er ngii, me a teletael sel lsekum tirka el chad a mo er aika el basio er a PCC el mo omelai aika kid el ukeruul. E ongerung e aki, ng dirrek el osisiu el taem er chelecha el tutau, e ng ulemuchel a ukeruul er a ENT, el kuk tirke el toktang el ngar er a Tripler Army Hospital el ngar er a Hawaii. Tirka a omais el mei er a bek el rak, e chelechang ng kuk mlo ioter tir el mei, me ng ulemuchel er chelechang me a hospital a kmal meseked e kmal mechesang, e me ak mle invite er a Doctor Ngemaes el mei me a lsekum ng ngar er ngii a kerrir a rechad el kirel aika kid el ukeruul el kuk tia kid el ENT team er a Tripler a mo olab el mo mesterir a rechad er a Belau, e ng sebechir el oudengua el mei, e me ng mo, me a rechad a mo klauad er tia el tekoi. Me ng di aika kid el teblo el tekoi a soad el mo melekoi er ngii, aika kid a kulengit er a rechad el orrenges er tia el program el uase me, e bo mimokl el oudengua el mei a lengar er ngii a kermiu, le ng uaisei el bla dedelii el uase a lsekum ng ngar er ngii a ker el kora melitai er ngii er a bdelum e modengei el uase te ngar er ngii a lmuut el 15 el chad el dirrek el ngar er ngii a osisiu el ker el omdasu er ngii, e ng di ng locha cheroid a dengua me ng diak el sebechir el oudengua el mei, me a lechub e ng kuk ng diak el sebechir el mo osiik a kmo ng ngerang ngklel a kmo ng techang el oudengua er a sel kerrir el mei me aki olengit el mo ker er ngii me bo lsebeched el lmuut el smodii tia el ureor el mo kmal mo komakai. E Sado, ng di uchei er a debo aika kid el teblo el ikal program er kid e me, e di bo kintroduce er a Director Daniel Decherong. Tia kid a, tia el position er a Daniel a beches el position. El ngar er a mong e tia el position a mle dulemekedong er ngii el uaseng hospital administrator. El kuk kmal di oungerachel er a administration er a hospital. Engdi se er a demei e kede ulemes er ngii el uase ng locha sebechel tia kid el obis el telkib el kiluu ngii e merekong e omekngerachel er ngii el mo oungerachel a administration me a support services er a Ministry of Health. Me ng uleak a ikal executive order er a president el bla lesign er ngii er se er a September er a tia el mlo merek el rak. E sei kid el director position a mlo er ngii, e a Darnell Decherong a mlo nguu sei kid el a kilengei me ng mo nguu tia el kmal klou a ultutelel el position er a director me chelecha el taem e sel momes er a organization chart er a Ministry er a Health e te ngar er ngii a teua el directors er ngii. Ngar er ngii a merreder er a retoktang, me a merreder er a nurse, me a merreder er a public health, e ngka el Darnell a kuk merreder er a orretel a ikal health administration, me a ikel support services er a health. Me ng mla mo diak el kuk el ua ngar er a mong el kmal di hospital administrator, kuk kmal di oungerachel er a sel kerensel a tia el hospital er kid, ng tuobed el mo er a ikal bebil er a bureaus el support er tir me ng soak a bo dodengelii, e ngka a ta er tirka el kmal young and upcoming young lady el future leaders er a Belau. Me ng soak el introduce er ngii me bo lodengelii a rebeluu, le ng mo dedu me kede kmal mo ungil el sbad. E a uchul me ng dirrek el ngar tiang a ng ulemtechei er a Ministry er a Health er se er a lekot el mei a rechad er a Siabal el mei el me ouchais el uase ng tia kid aika el ngeso el sorir el me meruul er ngii, me ng ulemtechei er kid el mengedmokl er a orretel tia kid el ureor, me ng kmal medengei e kom a kailomesodel er a uchelel me lmuut er chelecha el taem. E dirrek el osisiu el taem e tia el mlo merek el elii er a Sunday me a Sabadong e ng ngar er a PCC el remurt el make sure a bek el ureor a kldmokl e merael, ungil merael. Ng soak el bai nguu tia kid el taem er chelechang e bai nguu el msa Darnell, Director Decherong, me bai bo lsodii a teletelel a ukeruul me a teletelel a rechad el sel lemei e ng mekera el access aika kid el ukeruul. Me ng sekum uaisei kid e diak me Darnell. Ungil tutau, kom kmal mesaul e Minister er a ungil introduction. Kmal ungil tutau er a rebek el chad el orrenges. Ngak a mo omuchel el mo ouchais el kmo se chelecha el sils el Monday, August 8, e ng melemolem el ngar er ngii a ikel ngeso er a ukeruul el ngar er a PCC. Me ak di soak el mo ouchais el uase ng ngera ikel ukeruul el kuk ngar er ngii er a PCC, me a ngera ikel ukeruul el kuk ngar er ngii er a klou el hospital, me a ikel temel, me a kulengit er a rebek el chad me kede kmal orrenges a ikel taem me ng mo sebechir, sebechemiu el kuk ngmai a ikel ngeso. Sel lomekedong er ngii el kmo ng vision van, sel mlai el ngii a debo er ngii e te check a medad, a melemolem el ngar er a PCC er chelecha el sils el mo lmuut er a August 12. E tia temel a walk-in a 11 a.m., ng omuchel er 11 a.m. el mo 3:45. Sel tutau er a 8 el mo 11, e ng diak el chelsimer, e ng di ngar sel omes er tirke el smecher el tir a longetmokl er tir el mo er a botk er a medad. Me aika kid el taem a kulengit el kmo el uasei de observe, e first come, first serve. Me kede dirrek el mla olengit a rechad er a beluu el uasei mo mekokl el mong, mo mekedmokl a babilngiu, e ng ngar er ngii a telkib el taem er a omengiil, el mo bedul a ta el sikang, a lsal meoud el mo ngiil, el mo mes er a toktang. Dirrek el kuchais el uasei se osisiu el PCC, er a kuk sel assembly hall. Ng ngar er ngii a ukeruul er a internal medicine, pediatrics, a ukeruul er a rengalek, dermatology, a ukeruul er a skin, a budel a bedenged, ng ulemuchel er se er a Saturday, Sunday, te olengull er chelecha el sils, e kuk mo omuchel er a August 9, August 10, Tuesday, Wednesday, er a 9 a.m. el mo 3:45. E kuk olengull er a August 11, el lmuut er a August 12 el Friday, me a August 13 el Sabado. E tirkang a di mo er ngii er a PCC Assembly Hall. Dirrek el ngar er ngii a osisechakl el omekedong er ngii el kmo Basic Life Support Training. Tiang a osisechakl el mo er a ngii di el chad er a beluu me a lechub e ng chad er a government el soal el mo meduch el train er a BLS, ak mo a doctor, ng mesa ngar tiang me ng alta ng sebechel el mo lmuut el smaod el uaseng a basic life support ng kmal ngerang, ng di ng ikel sesei el skills el sebeched el smub me a kmo ng ngar er a tekoi me ke ngar er a blai e ng choke a ngalek me a lechub e ng kora mechiokl, ng ngerang e ng sebechem el ng remos a ngalek, aikei kid a sebeched el kuk kora mo medengei el uaseng mekerang a de make sure e kede ngosuir a ta er a chad me ng suobel. Aikei a ngar er ngii er a chelecha el sils el ngar er a PCC, a bita er a Assembly Hall. Me ngii di el chad el ngii a soal mo er tia el osisechakl a kmal sebechel el mong, ngar er ngii a chimo el class er chelecha el tutau, me a kuk chimo el class er a afternoon. Osisiu el taem er a August 11, dirrek el di osisiu el BLS training a mo er ngii er a PCC sel Thursday. Kulemolem el mo kuk mo smodii a tekoi er a dental. A dental a melemolem el ngar er ngii er a PCC, Haisha, er chelecha el mo Sabadong. E a temel tia el Haisha a ngar er a omuchel er a 9 a.m. el mo 3:45. E dirrek el first come, first serve. Ngar er ngii tirke el kuk smecher el mla mo me te mues, e a retoktang a mla kmu er tir me te lmuut el mong, me ng ngar er ngii a ikel kuk temir tirke el appointment el bla lebesterir a retoktang er tir. Tia el ukeruul er a Haisha a ngar er ngii a check up, me a kuk di preventative dental education, a kuk di osisechakl el mo er a omengetmeklel a ngered me a ungeled, me a ikel ungil teletael el de keep a tekoi er a ungeled me ng di mesisiich e ungil. Dirrek el ngar er ngii a osisecheklel a mekera ungil a dehaburas a ngered. A cavity filling a Mushiba. Me a broken teeth extraction a kuk el ngar er ngii a telemellel a ungelem el kired el omad er ngii, e ng dirrek el sebechir el kudmokl. Aika kid a ikel kuk ngar er ngii el teletelel a ukeruul el ngar er a PCC, me ak kmal olengit er a rechad er a beluu me loutekangel el mo er a mes aika kid el kuk sorir el mo er ngii er chelechang el mo Sabadong. Ak mo kuk smaod a ikel ukeruul el ngar er ngii er a klou el hospital er kid, el obong e ke mo er a sel OPD, outpatient department. Me ng omuchel er chelecha el sils, dirrek el ngar er ngii a toktang er a rengalek el ngar er a outpatient department, me a dirrek el ngar er ngii er a August 11, el Thursday. Aikang a walk-in, me kom di mei el mo er sel ngar er a Mado el ngar er ngii a Dilisa, a Brikul, me te tirke a sebechir el ngosukemiu. Dirrek el ngar er ngii el ngar er a OPD, a orthopedics, ka toktang er a ukeruul er a iuis. E ngar er a hospital er kid er a chelecha el Monday, e melemolem el ngar er ngii el mo Friday. Bek el sils el mo Friday. Dirrek el ngar er ngii a toktang er a neurosurgery, a toktang er a ngurd me a bdelud, e tiang a dirrek el omuchel er chelecha el sils, e ngar er ngii er a bek el sils el mo Friday. Ngar er ngii a ngike el toktang er a buded, a omuchel a urerel er a OPD er chelecha el sils, me a Thursday el August 11. Other than that, e a betok a dirrek el mesterir el ngar er a bek el bedengel a area er a hospital, ngar er ngii a toktang el olengeseu er kid el ngar er a emergency room, el omes er a resmecher er chelecha el sils, me a ngar er ngii a kuk nurse el olengeseu er kid el oureor er a ward, aika el blil a New Year, me a dirrek el ngar er a operating room, me a dirrek el ngar er ngii a ngar er a pharmacy, me ng dirrek el ngar er ngii a mlo er a lab. Me a bek el area er a hospital a obo er ngii, e ng ngar er ngii a rebetok el chad er a Pacific Partnership Team, el ngar er ngii el olengeseu er a hospital er chelecha el whole week. Ng di aika kid a bo kdung el kirel a schedule er a clinic, e ngak a kmal olengit er a rechad er a beluu el kmo sei a obla bo momes, e le ngar er ngii a appointment er kemiu, e aki kmal olengit el kmo mo tirakl a ikel appointment, e ng betok a rechad el sorir el mong, e mekesai a techall, me sel lak bo mdum er a appointment er kau, e ng kuk ngar er ngii a kuk metemall er tia el schedule er kid. Dirrek el soak el open er ngii me a kuk ngar er ngii a ngii a ker, e ng sebeched el kadecheduch. Oh, so, se er a chelecha el weekend, aki kora mlo metik el uasei ngar er ngii tirke el kuk chad el me melai a ukeruul el kuk betok a rekrir, e ng kuk diak el sal merekrikl, me te di oba mo dechor er a line, e ngii a mla mo mui a line. Me a meeting er kemam er a elii el obengkel tia el Pacific Partnership Team a mlo kudmeklii me chelecha sel obo er a ukeruul er a dental er a PCC. E ng mla mo er ngii a mekedmokl el line el ngii a mo er a re 60 and older. Tirke el mechuodel el smecher el lousbech el mo moes e kuk diak el sebechir el obengkel tia el general population el ngar er a line. Me ak dirrek el kmal di olengit a klou el reng er a rebek el chad E ngar er ngii a rechad er a hospital el ngar er a ikeikid el basio, el rechad er a Belau, el olengeseu er tia el Pacific Partnership Team er a obo er a medad, me a obo er a dental a Haisha, me a obo er sel tekoi er a di medical a ukeruul. Ngar er ngii a rechedal a hospital, ngar er sel chad er a Belau el olengeseu el oliud a tekingiu, me a lechub e te orrael er kemiu el mo er a ikel kiriu el mo er ngii a lsekum ng ngar er ngii a kora rraureng er a okiak. E tirke el ngar er sel chad er a hospital el oureor a ngar er ngii a name tag er tir, el olecholt el kmo el uasei te oureor er a hospital, ngar er ngii a siasing er tir me a ngklir, me ng ngosukau me ng diak kom chuid er ngii. El ngar er ngii a logo er a Ministry er a Health er a medal el dirrek el. Me ng sebechem el olang aikei, omes el uasei te ngar er a oureor el sebechir el olengeseu er kemiu a resmecher. Sel a director, a lsekum a rechad a mo er a ukeruul el chad er a Belau, e ngera kora require er tir el bo tolab me a lechub e tia ng di tada me a lechub e ng ngar er ngii a record er tir hospital el olab el ekong e ng sebechiu el omes er tir? Sel ukeruul er a PCC, sel omei, e aki kmal ousbech er kau el omei e ko oba number er kau er a hospital e merekong. Tia kora kmal mereched el ukeruul e a lsekum a rechad a mla obes a number er tir, especially a rengalek me a lechub e te meklou el chad. Ng ngar er ngii a rolel e te di omekedong e ko mesterir a number me a lechub e ng kmal kirir e ko er a hospital. A ngar er ngii tirke kid el chad er a hospital el assign el ngar er aike kid el basio, me a kulengit e le bo er a ta er tirke kid el chad er a hospital, me ask a help er tir, me lomekedong el mo hospital el nguu a number. Ng diak recommend er a patient el omekedong el mo hospital el mo melai er a denguu a number er a hospital er ngii, le ng kmal a mo chuid el kmal cheroid a hospital, me di el siik ngike el kuk chad er a Ministry er a Health el ngar sei, el olengit a ngeso er ngii. O me a omelekoi er ngii ak mla sensebechir a rechad er a beluu el di melemalt el mo er tia el track and field er sel parking lot. E a lebla lobes a number er tir e te di mesa ta er a chad er a hospital e ouchais er ngii e ng sebechir el ngar sei e ngosuterir. Me a mesulang e Daniel, e ngar er ngii aika el ukeruul el ngar er ngii er chelechang, aika ng di tada me a lechub e ngar er ngii a udoud, tia el medical health insurance, ng sebechel el mo take care aika kid el ukeruul el ngar er ngii? Aike el ukeruul el ngar er a PCC el rokui a kmal di tada. Sel ukeruul el mla muchel er a klou el hospital er chelecha el sils, aike el beb bedengel a ukeruul, ng tada tia el osengel a toktang, e ng di okmo ngera el tekoi me ng mo er ngii a kar, me a lechub e ng tekoi er a omelai el rasech a lab, el mla kirem el melai e le ng ngar er ngii a bla lebetik el secherem me ng ngera me ng kired el merit er ngii. E sei kid e ng ngar er ngii a kuk kora fee el mo obengkel sei. Me ng, le ng, unless e ng ngar er ngii a sel kar me a lechub e ng supply el uleba el mei, el ngar er ngii er tir el di osisiu ngii me aika el kirir el ousbech, me ng sebechel nguu msa smecher, e sei kid e ng tada. Ng di sel bechab el ousbech er tia el pharmacy er kid me aika el X-ray me a lab er kid, e ng ngar er ngii aike el kuk cheral el kired el melai e le ng mo metacherbesul er kid er a tekoi er a kuk tela ukeruul. Mesulang Director, e a lsekum ng ngar er ngii a rechad el mo er tia el Assembly Hall er a PCC el omes a ungelir, e mla kirir el omad el te mo er a klou el hospital, e mla kirir el meruul aika el, aika ngerang, Ireba. Ireba. Aike el Ireba ng di tada me a lechub e te mo mechar tirke kid el chad? Ng kmal di mo er e Sado, again, le ng a lsekum ng mengetmokl er a Ireba er ngii, e mengetmokl er ngii er a dilir, e ng kmal di tada. Ng di lsekum kede mo meruul er ngii er a hospital er kid, e ng kired el melai er a cheral sel klekedall el dousbech er ngii. Kmal mesulang Daniel, mla mekngit el klise, kom dirrek el kora mle mention er a last el omek me ng ngar er ngii a medical team er a sel Tripler Hospital er a Hawaii el mei er a Belau. E dirrek el mo subii er a week. Dirrek, ng diak el sebechir el, dirrek el ouchais el kmo tiang ngera el clinical service, e mo muchel er oingerang a ngera temel. Hale, kuidi a oikeiung el nguu msa Director Ngemaes me bo lsodii sei. Mesulang e Sado e, me di kuk tia el techall el kluut el osus e, tirke el chad el ngar tiang a, tirke el chad er a Tripler e. E tirke mle er a kesus. Me chelecha el sils e tir a omuchel el omes er a smecher er a hospital er chelecha el sils. E tirka ngar tiang e omes er a resmecher el mo 16, August 15 el kebesengil chelecha el buil. E merekong me ng ua el kora tiang el ngar er a ta el sandei el mo bedul a erung. Me te ngar tia kid el di omes er a resmecher, e chelechang e ngar er ngii tirke el lulemekedong er tir el uasei, morael el mei mesterir a retoktang e te er a rechad er a ENT, tirka el toktang er a dingad me a isnged me a omerkaol er kid. Me tirke kid a ngar tiang me a lsekum ng ngar er ngii tirke el bebil el milues er a bebil er a retoktang er tir er a aika el private el clinic, me a lechub e ng kuk toktang er tir er a hospital e te locha riruul a referral, me chelechang e a rechad er a OPD, tirke el clerk a locha ulemekedong er tir el uasei morael el mei er oingerang, me ak kmal olengit el uasei a lsekum te ulemekedong er kemiu el mei, e morael el mong me le ng lluut el mes er kemiu, me a obo er a botk e kuk lebeskemiu a appointment er kemiu el mo er a botk. Chelecha tirka sel ngar tia er chelechang e te oumesingd el ngar er ngii a re ngar er a OR, tia el blil a omotk, me ng ngar er ngii a re ngar er a clinic el omes er a resmecher. Me ng please e sel omei e kom mo er a OPD me kom otobed a babier er ngii. E te direct er kemiu me ng alta te uasei morael el mo er sei a mesa ngike el chimo er a toktang el uasei ng kmal kirem el mo er tiang, e a lsekum ke mo me ng kirem, and then e te kuk luchesii a referral el mo er a tirka kid el specialist el ngar tiang. E chelechang a lii ng ulemuchel er chelecha el sils el mo August 16. A 17 e te dirk ngar tiang, ng di sei kid el taem e te kuk di mo omes er tirke el ulemotk er tir, el uchei er a lekuk lorael el lmuut el mo er a Hawaii. Mesulang, Doctor Ngemaes, tirka el toktang er a tripler el me mes a dingad me a isnged me a omerkoled, ak mo ngar er ngii a rechad el kora miltemall a accident, miltemall a dingrir, miltemall a isngir, ng sebechir el melamt a isngir el mo ungil, me a ngar tiang er a botk me a lechub e ng kuk di ikel rakt el ngar er a isnged me a tia. O, tia kmal sebechel e Sadoi, tirka toktang er a isnged me a medad me a omerkaol, ng di tirka specialist e. Bo ak mo ng kora mlo er ngii a accident el kora kmal mle klou el telemall e ng sebechemam el omekedong er tir el mei, me te omes, e a lsekum ng sebechir el rullii er tiang e te rullii, me a lsekum ng kuk diak e te recommend el uasei ng refer out el ng mlo er a klekedall, a lechub ng kuk mlo diak a kora ngar er ngii a olengesonges er kid. Me ng tirka sel lemei e ng kmal sebechemam el omekedong er tir el mei e ask er tir a advice. E le Doctor Ngemaes, ng ngar er ngii tirke el betok el chad er a Belau el meketeketang el ngar er ngii a problem er tir er a isngir me a dingrir me kid el orrenges, especially er a ngalek. Me tirka el ngar er ngii a rektel a omerkolir. Aike, kirel ngar er ngii a record er ngii er a hospital. Tirke kom mla ouchais er tir el kmo tirka kid el toktang a mla mei me a lechub e ng Oumesingd e Sadoi el ua tirke kid el ngar er ngii a rektir me a secherir. Tirke oumesingd el ngar er ngii a babier er ngii, tir rokui. Tirke el rokui el chad el me tmuu er a hospital a ngar er ngii a babier er tir, ngar er ngii a chart er tir. E ua tirke kid el meketeketang el kora smecher el ngar er ngii a ikel tung chronic problem el kora dingrir me aika el isngir me a ngerang, aike ngar er ngii a babier er ngii el dirrek me ng sel lsekum tirka kid el specialist a mei, e te omekedong er tir. Me tirke kid a usually the first line el mei e te omekedong er tir el uasei a tirke el toktang a mei er oingerang me moutekangel el mei er a tela el klok er sei kid el taem. Dirrek el kmal kulengit er ngii a ng kot el mo meseked, me a lsekum te omekedong e meskau a appointment er kau, e moutekangel el mei er sei kid el appointment el bilskau. E ak dirrek el aiamar el bebil er a taem e sel lemei e te kmal mo meriked, e ngar er ngii e betok a rechad el mo sorir el mo omes er tir, e a lebebil e te mo kot ouar. Le tirka te mei me te omes er a resmecher e osisiu el taem e te omotk. Me ng uchul me ng dirrek el kmal mo, te kmal mo meriked, me ng kede blechoel el uasei mesterir a retoktang er kid, me a lechub e ng tirke el primary toktang er kemiu el ngar er a private, e tir a lmuches a referral me sel lemei e bo lebeot a ureor el merael. E le aika kid el kora kmal betok el bek el bedengel a ukeruul e minister el ngar er ngii er a chelsel Belau er chelecha el ta el sandei el mo bedul eru el sandei el mo August 16 a. Aikang mekerang e kom osiseb el mei er a Belau el di tada. Kom mekerang e kmal osiseb e ngar er a teletelel e ng mo sebechel el melemolem el mei. Sadoi tia el ureor er a Tripler tiang a meketeket el ngar er ngii er a ikal mla mo merek el ikang el ulemuchel er a last time er a Trust Territory e mera el mei, e dirrek el osisiu el taem a ikang a dirrek el ukeruul el available el mo er a ikal bebil er a former Trust Territory, a FSM, a Marshall. E me ng te ngar, te dirrek el omais el mo er aike kid el beluu. Ng di ng kmal ungil a rengud el ouchais el uase sel domes a ikal record er tir e kid a rechad er a Belau a kuk kmal actively kede pursue aika kid el opportunity el, e lang e a ngar er a mong e ng locha di mle tadal tir a di tir el omechar a ticket er tir a skoki me a delengcheklir sel lemei me a ngerang, ng di e lang e aki mla mo ousbech el harau a ticket er tir, me a hotel er tir, me a per diem er tir sel lengar tiang. Me aika el bebil er a beluu a dirrek el mo kora ngesonges a iosang er tir, me ng diak dodengei, ng di kid a melemolem el uaseng a value er aika el ukeruul el omeskid a lmuut el kmal klou er sel udoud el di chitii el omechar a ticket er tir, me aika el hotel er tir, el mei, le tirkang a dengar er a ikrel Belau er a rua, me a beluu er a Merikel e de bo er aika kid el teleta er a ukeruul e ng kmal expensive. E me ng, me a dirrek el diak el available er a Belau, e a doldurokl er a rechad er a Belau el mo er a rua Taiwan me a Huriping el mo melai aika el ukeruul, e ng more expensive er a harau er tirka kid el chad el mei me ng aki melemolem el support aika kid el ureor me ng ngar er ngii a special ureor me a budget er a hospital, schedule, e melai er tir el mei. E a tia el, ika er a tia el Pacific Mission, tiang a initiative er a rechad er a Siabal el di mle tir el mdesuii e merekong e bai mengedecheduch er a partnership er tir er a rua Australia me a Merikel el mei, e me ng kmal di ngar er a initiative er tir, e mei, e a lemei e te ouchais el uaseng ng somam, e sebecham el rullii tiang, me ng dirrek el kmal ta er a ikel program el kid a kired el support. Me se er a bo el uaisei aki mlo mengedecheduch, e merekong e uaseng kmal ungil, me ng kede support er ngii, me ng mlo start el ngar er ngii a meeting, e le tirkang a ngiluu a dilu el mei, me tia el diall el omotk er a rechad er ngii a ulak er a tia el ikrel a tia el Kuhlabesngas. E me ng klou aika el logistical support er ngii, le aika el diall er a soldau sel lorael, me tirka a mlo meketeket el mla mo tela el omais el mei, el set up er a schedule el meeting, e a director Decherong, aika kid a assign er ngii el mo oureor el obengterir me ng sel kuk el mei, e mei e merekong e plan el mo er a ikel komakai el detail me a date me a time me a ngerang er a ukeruul me ng, a uchul me ng uaisei el dolekoi er ngii el uasei a lsekum ng ngar er ngii a schedule, aika el appointment er kau el rellii, e aki olengit me mo tireklii. A lsekum ng kmal dikea el sebechem, e mo dengua el mei me a lechub e lak mkengei er sel appointment, me kuk el sebechel a chimo er a chad el mo nguu se kid el sel temem. Le ng sel menguiu a taem el kirem el mei, e lak omei, e ng sel taem a medechel el kirem, ngike el toktang el kirel el omes er kau, mengiil er kau, e diak a techellel el kuk mo omesat er a chad. Me kede olengit el uaisei kid. E me ng sei kid a omesodel e. Sulang Minister. Kora di dochelir sel lolekoi er ngii a Minister, el a tirka el toktang el mei. Aike sel lemei, e aki mo dmak e uasei ng ngera el bedengel a toktang, me a ngera el bedengel a ukeruul a soad el omes aike el kuk kora babilngel a ukeruul er kid el ngar er ngii aike el betok a rakt el mo tmuu er a chelsel e. Me ng el a uchul me a tia el kid el Japan team el ngar tiang, me a ngar er ngii a rua neurology, neurosurgery, me a ngar er ngii a internal medicine, me a ngar er ngii a ukeruul er a budel a bedenged, me aike kid, aike aki kuk, kede ulemes el uasei tia a dousbech a specialist el me omes le ng ua de kora diak aike, a ua ike kid er kid e. Ng ngar er ngii a internist er kid, of course, e ng di tia with a NCD er chelecha el taem, e ng alta kede kuk bo er a ngar er ngii a demis me ng ngar er ngii a rebebil dirrek el kuk diak el mei er a ukeruul, me ng sei kid el taem alta ng a de kuk nguu el mo er a community er kid e ng mo sebechel a rebek el chad el mong. Me ng aike el ki mo lal mei e Sado e a based er a ki blechoel omes el based er a kmo uase ngera kede ousbech er ngii er a Belau. Me aike el rua specialist, aike kid a ta er a ki dirrek el ki mullai er tir el mei tirka el toktang er a Iuis, le ki mlo metik er ngii el uase ng kmal mlo betok a resmecher er kid el smecher er a iuesir, me a uchul me ng kuk ngar er ngii sel canvasback team el ki mullai er tir el mei el mo kuk mo meruul a Iuis e omotk er tiang. Me ng sei kid a kuk ta er a telengtengil a ki molai er tirka kid el specialist el mei. Sulang. Sulang, Doctor Ngmai, a kolel kora soal a omluut el uaisei el kmo sel ENT ng ua ngera a temel e ng mo sebechir a rechad el mei er a ukeruul er ngii. El a ENT a ulemuchel er chelecha el sils. El ng ulemuchel er chelecha el sils el sebechir el omes er a smecher er a OPD, me a dirrek el ngar er ngii tirke el sebechemiu el mo er tirke el toktang er kemiu el ngar er a outside, a lsekum kom kuk ngar er a ukeruul er a outside, er a kora aika el private el clinic, e merekong e te omes er kemiu e lemuches aike el referral el mei me te mo sel omer a hospital e tir a kuk mo omes er kemiu me a obo er a botk e te kuk schedule er kemiu. Me ng ulemuchel er chelecha el sils me ak kmal olengit el uasei, ng di chelecha me a klukuk el omes e aike el bebil e tir a oumesingd el omotk e follow up e ngar er ngii aike el kuk tulemes er tir er se er a last year, me ng kuk alta te kuk dilu el uase te mo omotk er tir er chelechang me ng ua ikeikid me tirka sel lemei e ng ngar er ngii a already ng ngar er ngii a list el bla de bo lodengei me ng te blechoel mei e omotk er tirke kid el ngar er a list e kuk omes er tirke el kmal kora smecher me aike el kora emergency. Me a lsekum kom omdasu el uase kau a kmal emergency a dinga me ng omerekau er kau a lechub e ke kmal medakt e mo er a lemei e melesekau e le ng kemam a di kim kot a ua er a resmecher. E ng di sel lolekoi er ngii a Director Darnell el uase ng mo rolel a seked me a tirka el toktang el kmal mo imis el betok a loruul e alta a ki mo prioritize me a lechub a ki uase oi ngkang a kirel mong me de nguu ngkang el mo ongerung e ngka de nguu el chimong el mo kot me bo lesang. Me ng aike kid el process a ki mo ousbech er a hospital. E mluut el smodii sel referral. A smecher sel lemei, el sorir el mo omes er tirka el chad, e ng diak el di lemei el imiu el mo omes er tir. Oi, me msodii sei kid el bo lodengelii a rechad el uase a kot e te mo mesa a primary toktang, e merekong e ngii kid a rullii a referral el mo er tirka el specialist. Oi. Sei kid a ungil mo klauchad er a rechad el uase ng mei tirka el specialist e ng di ng diak el sebechel a smecher el di ngar er a beluu el mei, e uase ak mo omes er tang. Kirel mo mesa ngike el primary toktang er ngii er a hospital, me a lechub e ng mo er tirka el private el toktang el ngar er a Mice Roberts, me a Doctor Kuartei, me a lechub e ng BMT er a Doctor Yano, e tir a mesang, e merekong e rullii a referral er ngii el mo omes er a tirka kid el specialist. Sei kid a kirel mo ungil klauchad er a rechad. Te locha mla mo ungil e Sadoi, me alii ak lmuut el mo mesaod a lsekum ng sorir el omes er tirka kid el toktang el er a specialist er a dingad me a isnged me a ngered, e a kot e ng kirir el mo er tirke el primary physician, tirke el toktang er tir er a bek el sils. Me a lechub e te mo er a OPD. E sel lebong e tirke kid el toktang a mo check er tir el kot, e a lsekum te kmal ousbech el mo er tirka el specialist, e tir a mo luchesii a babier el referral, e ng mo er a specialist, e sel lebong, e tir a kuk mo er sei melemolem el uase ng mo mekerang. Sulang. Sulang, Doctor Ngmai, se mle omelekoi er ngii a lsekum a chad a kora ngar er ngii a problem er ngii er a dingal me a lechub e ng omerkolel el soal e ko me a lechub e ng ngisngel. E sel eko er a hospital er chelechang e ng diak el diliu el mo omes er tirka el toktang. Ng di lsekum ngka el chad a kora meketeketang el ua lomelechesiu er tia el omerkolel el kora ua el ngar er ngii a ngera er a chelsel. Me a lechub e ng kora dingal, ngisngel. Ng di dirkak a ta el lesa toktang el kirel tia kid el concern er ngii el kirel a. E ng sebechel eko er a OPD, e merekong e mo mesa toktang e mo er tirka el specialist. E a temel a di chelechang me a klukuk. E a urest er a sils el ngar tia el mo 16 e te di ngar er a treatment. Me a lsekum ng soam el mo omes er tirka el toktang, e ng kirem el mo register er chelechang, ke mo er a hospital me te remuul a babilngem er chelechang me a klukuk, me ng mo sebechel ngar er ngii a techellem el el mo le ngiaos el mong e ng kuk di mo treatment a, se ng uaisei ke understand er ngii. Ng uaisei. Ng uaisei e le ngak a tia el melekoi el uasei a lsekum ng kora ngar er ngii a kmo ngerang el meketeketang el diak a lesang, e ng kom mo er a OPD me kom oes, le sel obong e ngike el toktang el omes er kemiu a medengei el uasei tia emergency, tiang ngera me ng orechedii el mengedecheduch er tir. Me ng uaisei, me ng tiang a di uaisei kid e Sadoi e te ngar tia el mo 17, me ng aki uaisei kid le tirka a kmal mo, kmal meseked a clinic er tir. Ng di lsekum ng ngar er ngii a emergency, me a lechub e kom omdasu el uasei tia kmal emergency, e mla mo ongedei el ureor, ng ongeua el ureor e mo outekangel el di mei er a OPD. Me mei me moes, le lsekum ng ngike el toktang er a OPD me sang me a lechub e ng tirke el toktang er kau er a outside el e tia orechudel, e ng te refer er kau e ng diak dekot a uar. E ng di te kmal mo meriked me ng mo klou a rengud e dirrek el mengiil a ikel kuk mo temed me a ikel mo sebeched el mo mesterir. Sulang. Sulang, Doctor Ngmai, se Minister, ng kora se kid a one el kora caller el mle call in el di mle soal a bo el bleketakl a se kid el ues er a ENT. E a lsekum ng ngar er ngii a kuk somiu el lmuut el di omeklatk er a public el kirel e ng sebechir el ousbech er tia el taem. Oi, sulang e Salvador, kam sebechem el kora di mo smodii sel capacity er a ikel. Sa ki mo meeting er a elii el obengterir tirka el Pacific Partnership, e ng because e ng mla er ngii a resmecher el mle kirir el mo er a botk e mlo diak lemei. Me ng te olengit el uasei douchais er a beluu el uasei chelechang me a klukuk, a ikel sils el bo lebeskid, ngii di el chad el ngar er a beluu el omdasu e ng ngar er ngii a telemellel a medal me a lechub e ng kora basech er a medal, e soal a bo longetmokl er a medal me a botk, e ng sebechel el mei er a Salvation Van er a track and field er a chelecha el sils me a klukuk, mo sebechir el mesang, e ng mo kudmokl a X-ray er ngii me a TB test er ngii, e mo sebechel el mo er a botk. A last el sils el bo lolai er tirka kid el kora walk in el mo er a botk, a Thursday, a last el omotk. Me te kmal omeklatk er a, te kmal olengit er a rechad er a beluu el tir a kuk tirka katechellii el mei, el omdasu e ng ngar er ngii a telemellel a mederir, me a lechub e ng kora diak el sal right el kirel a mederir, e le mei me lesterir a di chelecha el sils me a klukuk a ikakid a ikel taem el screen er tir, le ng kora telkib el kemanget a process. Ke screen, e dirk kiem el mo clear a X-ray er kau, me a TB test, e kora lmuut el mo er a vision, me te kudmeklau, e meskau a appointment er kau el mo er a botk. E a botk a loruul er ngii er a diall, me ng telkib el kora ocheuid er tia el omerolel me a teletelel me ng di chelechang me a klukuk el screen, me a, e tir a last el sils el omotk er tirke el kuk kora di walk in, a Thursday. El mo uldimukl er tirke el already te appointment. Me ng uaisei kid e sa doi e ngii a melemolem el sel a ta el sils, e ng di 50 el chad a lsebechir el screen er tir er sel 11 o'clock el mo 3:45. E kede di melai er a 50 el chad er a ta el sils. E a kuk obo er a Haisha, e ng a ta el sils e te ngoititerir a 60. Se er a Sabadong e te kmal kora mle ngiluu el mo kmal mlo er bab, e ng di because e ng kakerous a teletelel a ungelir a resmecher, ng ngar er ngii a remlo melatk a sikang, me a rekuk di mle mekedeb el taem, me ng te kmal mlo mereked er se er a Sabadong, mle kirir el di mlo edei, 3:45 e te mo merek e a lechub e te di ulureor el mo 5:30. Me ng uriul er sei e kora kede aki mo kudmeklik me sei. Di mo 50 el patient er a ta el sils el kirel a medad, e a kuk tekoi er a Haisha e ng 60 el patient per day. Me aki mera el olengit a rechad er a beluu el uasei a lak el sebechem el mer sel appointment er kau, me a lechub e ng kuk mla mo chetim el melemolem er tia el ukeruul, e aki mla olengit el kmo sei mo mekedong el mer a hospital, msbedemam, me kim cancel, e mel kuk sa techellel a ta er a chad el me nguu tia el ukeruul. Aikakid a kora mlo ta er a besul er chelecha el weekend, le te kmal mle betok a kirir el mei, e mle cancel, me tirka el toktang a ua el blo lak a ngera el loruul er ngii, E kemam a mla odurokl er a resmecher el merael el ng mla, ki mla reach er a 50. E kora tir a end up el diak el mei, tirke el kuk ulu appointment a mo diak el mei me ng klou a ultutelel a dotirakl aika el temel a ukeruul er kid. E modengei el uase omei ng mo ngar er ngii a omengiil. Mo ngar er ngii a omengiil e ng tia kmal di ta el ukeruul me ng sei kid a di soak el ouchais er ngii me a lsekum ng ngar er ngii a chad el soal mo surgery e loutengangel el mo er a vision van, ko ngar er ngii a problem er a medal me a lechub e ng om, e le bo er sei kid el van el ngar er a bita track and field, me le sang el kedmokl a babilngel el mo er a botk. Sulang e Daniel. Di soak el lmuut el mo dolir a ikel dilu Director Daniel el uase, sel lsekum ng mla mo er ngii a rechad a mla register el mo er tia el mad, el mla mo 50, e ke mei el 50, number 51, 52, e te meskau a appointment er kau el mei er a se a bo lekukuk. Me a lsekum ke nguu a appointment er kau el mei er a bo lekukuk, e aki kmal olengit el uase mo outekangel el mei, el otireklii sel appointment er kau le, me a lechub e ng kmal di kal sebechem el mei, mo dengua el mei me ki mo ngebetii a ngklem, me bo lsebechel a kuk chimo er a chad el soiseb er a chelsel. Le lak e ng meringel a rengul a techall el bla kuk, bla mnguu, e merekong e diak omei, e a rebebil er a rechad a kuk mo diak a techellir el mei, e nguu tia kid el ukeruul, me kede di omeklatk er a rechad e dekaingeseu el bo lsebechir a rebetok el chad el nguu aika el ukeruul, e ng kmal, aika kmal di tada, e diak el ngar er ngii er a Belau me a uchul me kede kmal, a uchul me Salvador a ki mle er a tia el mo merek el Friday el me mesaod er ngii, e a Sunday, a rechad a oudengua el mei el dirrek el kora di rrarrenrir me aki uase ke me deluut er mei er a tutau, me deluut el smodii le ng di tia kid a one el chance er kid e diak dodengei el uase tia el medical mission ng kuk mo sebechel el mo, el lmuut el mei er oingerang. A lsekum ng sebechel, me ng kede oureng a sulir a rechad el orrenges er tiang me ak loureng er tir el mo sebechir el mei e dengchokl e mengiil, e diak el bo lsesek er ngii el lorael el chitiis sei kid el appointment er tir el tir a ngiluu el msang me ng mo diak el sebechel a kuk chimo er a chad el mo moes le ng mla nguu a spot er a ta er a chad. Minister, ng sebeched el nguu a call el mo er a air? Oi, ka bang. Me a ungil tutau, call er ngii er a air. Oi, alii, ungil tutau. Mister Sadoi, tia kerik el mo er a Minister. Aika el ua ika kid el tada el ukeruul el mei er a Belau. Ng diak el sebechel kuk mo ileakl a kuk kmal di ngar er ngii ngike el kuk ngar er a rechad er a Belau me a kuk chad er a ngodech el beluu. Kede medengei el kmo ng tada me a everybody has to go. Ng di sel debong e kede kmal di dechor el mo sesei el kora rengud el ng kede di uldak kid me a Huiriping, me a Bangladesh, me a ngerang, me a sel sarudeng kmeed el tedobech el chad er a Belau a ririid el mlo diak el sebechir el mo er a ukeruul e ng ua el kede medengei el kmo ng tada. Me a anybody a di mo. Ng di tia sel mlo diak de er ngii er a rechad er a ngodech el beluu. Me aki bebil el mla er a uchul a mei er a PCC el mirrael. Me ng kora di ulung, aki kora di oureng el uase ulekum ng kuk mo ileakl tirke el kuk kmal a debong e kede kuk ngar er ngii a rechad er sel, ua rechad er a hospital el kuk melai a rechad er a Belau me a kuk chad er a hospital el melai a rechad er a ngodech el beluu. Me ng mo ungil merael a tekoi. Di sei kid a ko suggestion e Sadoi e ke mesulang. Oi, me le ak dirrek el mla rongesii tia el me bo ksodii a teletelel a ureor e a di lungil. Ng mera el soad el rullii el mo uaisei kid me a uchul me aki mla, ngak kid a Director Daniel el ouchais el uase ng ngar er ngii a line er a remechuodel. Kede kora omdasu el uase tirke kid el mechuodel el chad er a Belau el ousbech a tokubets el ngeso a ngar er a chimo er a line. Me a kuk chimo er a line a mo er a rechad el telkib el kora mesisiich a bedengir me ng kuk ngar er a chimo er a line el sei kid a sebeched el rullii. E ng di bo dodengei el uase sel er a Sabadong, e melsat a ukeruul, e ng dimlak a rechad el mei. Te mle mekesai me a rechad er a tirka kid el toktang me a rechad er a ukeruul el mla er a PCC er a tia el ika er a eye me a dental, a dirrek el kora mlo telkib el disappointed e Salvador a mle mekesai a rechad el mei. Me ng kede ng soad el kudmeklii a ungil ukeruul me a ungil techall el mo er a rechad er a Belau, ng di kede olengit el uase dotirakl a ikel temel a ukeruul, e de mei. el merek el omkokl. E le ng a lak e kede, ng diak el soad el kuk klii a ungil taem e merekong e lak a rechad el mei, me ng le ng soad a rebetok el chad el mei. Me ak kulengit er a ungil el klaingeseu er a rokui el chad el orrenges e merekong e kudmokl a ioter er tir er a delengcheklir e merekong e me access aika kid el. E kemam tia el mla rullii a line er a remechuodel me a line er a kuk di mesisiich el chad el merael er ngii. A kumdasu e ng locha sei kid a kmal el sebecham el rullii, e merekong e kemam a melemolem el lmuut el omes er tia el teletael e meruul er ngii el mo ungil. Me ng ak ulengit a ungil klaingeseu er a rokui el chad me aika el understanding er tir e dolemolem el kaingeseu. Me a ungil tutau, kolel Ngarachaer. Hello, ungil tutau Saboi. O, ak orrenges er a Minister Mesaod er a se ng mle mekesai a rechad er a beluu er a weekend, e di ngar er a orrenges er a radio, ng di ko dimlak de, te mle publicize er tia way before a lemei tia el diall. Oi, me a ungil, tia el ng mla mo eru el Sunday el kim bo er a radio, mesaod er ngii, e dirrek el sel taem e ng ngar er ngii el mla er a newspaper, me tia el Diaz a five times er a ta el sils e ng oltobed er a tia kid el subed. Me aki, tia el mo merek el ongeim el ureor, uchei er a start tia el ukeruul, e kemam a mlei. Tia el dengua er a Salvador me aki mle spend er a chengelakl er a ta el sikang el mesaod er ngii me ng merekong e chelecha el weekend e ng mla er ngii a dengua el mei el dirrek el kora dirk el run er a rechad er a beluu me a uchul me aki mermang er chelechang. Tia kid el talk show er kid er chelecha el tutau a dimlak de schedule er ngii, ng di over the weekend aki a dedu e ua se ng diak, ng locha kired el lmuut el mei, el lmuut el mesisiich me ng aki dirrek el olengit er kau me tirke el rokui el chad el orrenges er tia el program el ua se me doutekangel el ouchais er a tonari er kid, le ng locha diak el di kid el rokui el orrenges er a radio er a chelecha el taem. E me douchais er a tonari er kid, e a bla bo lodengelii tia el ukeruul e ng ungil, ng di lsekum ng di kelel ngar er ngii a techall el dimlak el rengesii, me bo lodengelii e lemei. Me ng sei kid a locha telkib el kemanget el omesodel tia el kerim e kmal mesaul er a kerim. Me mesulang Minister, e a kora di mle ikakid a question er a beluu el mei me a lsekum ng kora ngar er ngii a ngodech el kabo dan. Sadoi, ng soak el dirrek el di mo ouchais el ua se tia el teletelel a ukeruul a kuk diak di el ngar er ngii er tia el Oreor me a PCC. Ng dimlak el soak el kmal mesaod er ngii er a earlier, le ng dimlak el soak el confuse er a crowd. Me chelecha el dekora mechar a ulebongel e dirrek el di soak el ouchais el ua se sel ukeruul er a medad me a ukeruul er a internal medicine me a rengalek me a budel a bedenged a mo lobang el mo er a Beliliou er a sel August 12 me a August 13, el Friday me a Saturday. E tirkang a kuk ngar er ngii a tia el diall a diak di lultak er a rechad er a ukeruul el mei, ng dirrek el lultak er a rechad el engineers, me a rebedengel a revolunteers, me ng ngar er ngii a rekuk tekoi er a ukeruul, e ng ngar er ngii a rekuk ngar er aika el skuul, me a hospital, me a meteteot, e help el repair a kuk bebil er a teletelel aika el blid er a hospital me a skuul. And then e ng ngar er ngii a program er tir el mo er a Beliliou er se kid el Friday, Saturday, el mo kuk oldingel aika el teletelel aika el mekemad. Me ng while they're there, they're gonna provide some medical service el mo er a rechad er a Beliliou. Me a kulengit er a rechad er a beluu me bo lodengei el longetmokl er tir el kirel a August 12 me a August 13, eye examination a mo er ngii, me aike kid el internal medicine a di tekoi er a ukeruul, a ukeruul er a rengalek, me a ukeruul er a dermatology, a budel a bedenged, a mo er ngii er a Beliliou, e tia di mo er ngii er a skuul. Ngike el kuk toktang er kid el ngar er a Beliliou a mla mo medengei kang, me ngii a kuk mo ngar er sei el olengeseu er tirka el chad er a Siabal el ngar er a Beliliou e olengeseu el omes er a resmecher. Me mesulang Director. Kabo. Sulang e Sado, e kemam mesaul er a techall e a di Ak kmal di soak el mo olengit er a Belau, a rechad er a Belau, el uasei ng mo betok a resoldau el merael er a beluu, le tirka el soldau, me te uniform, me a rechad er a Siabal, me a bek el bedengir a rechad el merael er a beluad, me ak kmal olengit er a budech, e a testerir e de kora ungil er tir, me lorael el tang tia kid el, sei kid el do keteleteled el mo er tir a kuk mo sebechir el lmuut el mei er a next year. Sulang. Sulang, Doctor Ngmas. Ka bo Minister. Ke, kede mla kora mei er a ulebongel e Sadoi me ke di kmal ungil aika el kora reminder er kau e Doctor Ngmas e. Me kureng a sulir a rokui el chad el orrenges er tia el radio station e ngar er ngii a ikel sel sbedam el dirrek el merael er tia el radio, ak rirengesii er a kmo Salvador me dolemolem el oltobed er ngii. E ke ngar er ngii a ikel dengua er a hospital me a lsekum ng dirrek ngar er ngii a ker el mla er a uldesuel a chad e dimlak a techellel el ker el oudengua el mei, e bo lmimokl el oudengua el mei er a hospital me ki mluut el smodii el mo er a ikel kmal komakai el omesodel, e sei kid e kom sulang el orrenges.